Hindi ako makausap eh. Parang nanggaganon siya eh. Baka tamaan ako. Ayos pa tayo. Mabigat yung pang ano. لا، ما هو بدهم يطلعوا هلا، مش هلا. beatus respiciat in caelum et in terra. Societas de terra inope, Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Cum principibus populi sui, qui habitare facis Dei in domo, patrem filiorum et aetem. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Ad solis ortum usque ad occasum, laudabile nomen Domini, excelsus super omnes gentes Dominus, super caelos gloria eius. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Qui sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et se inclinat cum respiciat in caelum et in terram. Suscitans de terra inope, tester coeli et pauperem. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Colocet Deum cum principibus, cum principibus populi sui, qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum et aetem. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sit nomen Domini benedictum, ex nunc et usque in saeculum. Open it that way. هذا معاك. What's going here? See? Dat is voor mij. What are you doing? Focus. Amen. Per sancta munera. Gloriosa. et tenebrae stupefacient abyssi, et Spiritus Dei praelevatus super aquas. Dixitque Deus: Fiat lux, et facta est lux. Et vidit Deus lucem quod esse bonam, et divisit Deus lucem ac tenebras. Appellavitque Deus lucem diem et tenebras noctem. Factumque est vesper et manes, dies unus. Dixit quoque Deus: Fiat firmamentum in medio aquarum et dividat aquas ab aquis. Et fecit Deus firmamentum divisitque aquas, quae erant sub firmamentum, ab his, quae erant super firmamentum. Et factum est ita. Vocavitque Deus firmamentum caelum. Et factum est vesper et manes, dies secundus. Dixit vero Deus: Congregentur aquae, quae sub caelum sunt, in locum unum et appareat arida. Factumque est ita. Et vocavit Deus aridam terra congregationesque aquarum appellavit maria. Et vidit Deus quod esse bonum. Et ait Deus: Germinet in terra herbam videntem et herbam faciens sementem et vineum pomiferum faciens fructum iuncta genu suum, cuius semen in semitipsos sit super terram. Et factum est ita. Et protulit terra herbam videntem et herbam afferentem semen iuncta genu suum, lignumque faciens fructum, qui habent in semitipsum sementem secundum speciem suam. Et vidit Deus quod esse bonum. Et factum est vesper et manes, dies tertius. Dixit autem Deus: Fiant luminaria in firmamento caeli, ut dividant diem ac noctem et signint lineam et tempora et dies et annos. Ut luceant in firmamento caeli et illuminent terram. Et factum est ita. Facitque Deus quod magna luminaria luminare maius ut praeesset diei, et luminare minus ut praeesset nocti, et stellae. Et posuit eas Deus in firmamento caeli, ut lucerent super terram et praeessent diei ac nocti, et dividerent lucem ac tenebras. Et vidit Deus quod esse bonum. Et factum est vesper et manes, dies quartus. Dixit etiam Deus: Pullulent aquae reptiles animalis viventes, et volatiles volent super terram sub firmamento caeli. Creavitque Deus cate grandia et omne anima vivente atque mutabilem, aquam pullam atque secundum speciem suam, et omne volatile secundum genus suum. Et vidit Deus quod esse bonum, benedixitque eos eis Deus dicendus: Crescite et multiplicamine et replete aquas maris, avesque multiplicentur super terram. Et factum est vespere et manet, dies quintus. Dixit quoque Deus: Producat terra animam viventem et generes suos, iumenta et reptilia et bestias terrae secundum species suas. Factumque est ita. Et fecit Deus bestias terrae iuxta species suas, iumentam secundum species suas, et omni reptile terrae in genere suo. Et vidit Deus quod esse bonum. Et ait Deus: Faciamur hominem ad imaginem et similitudinem nostram, et regent piscibus mari et volatilibus caeli, et bestiis universaeque terrae omnique reptili quod moventur in terra. Et creavit Deus hominem ad imaginem suam, ad imaginem Dei creavit illum, masculum et feminam creavit eos. Benedixitque illis Deus et ait illis Deus: Crescite et multiplicamini et replete terram, et subicite eam et dominamine piscibus et maris et volatilibus caeli et universibus animantibus quae moventur super terram. Dixitque Deus: Ecce dedi vobis omnem herbam aferentem, semen super terram et universa ligna, quae habet in semine ipsis fructum ligni portantem semen, ut sim vobis innescam, et cunctis animantibus terrae, omnique volucri caeli et universi, quae moventur in terra et in quibus est anima vivens, omnem herbam videntem et ferentur. Et factum est ita. Viditque Deus cunta, et fecit: ecce erat valde bona. Et factum est vespere et manet, dies sextus. Igitur perfecti sunt caeli et terra, et omnis exercitus eorum. Complivitque Deus die septimo opus suum quod fecerat, et requievit die septimo ab universi